Güneş gözlüklerini falan taktım. Çünkü çok aydınlık ve hava çok sıcak. Ramazan'da da yandık. Çankırı'nın girişindeyiz. Çankırı Kalesi'nden Çankırı'nın genel görünüşü. Nuriye gelini A'ya atmadık mıydı Ömer Bey? Çankırı merkez. Bütün Çankırı görülebiliyor buradan. Çankırı Kalesi'ne çıktığınız zaman hem mübarek zatı Karatekin Hazretlerini ziyaret edebilirsiniz. Bakımlı ve güzel yerlerde gününüzü geçirebilirsiniz, nefes alabilirsiniz. Çankırı yanarken burası eser. Çünkü çok yüksek. Hatta seyir terasımız da var. Ama seyir terasına çıkmadan da bütün Çankırı'yı görebiliyorsunuz. Al bayrağım nazlı nazlı dalgalanıyor. Çankırı seyir terası. Şu anda ki istikamet Ankara. Şu tarafta, sağ tarafta, benim sağ tarafımda Kastamonu tarafı. Otopark oradaydı. Seyir terası tam karşıda. Vişne ya da kiraz ağacı. Meyveleri de var. Kaledeki benim sevdiğim park. Burada kiraz ağaçları var. Hem de çok sayıda. Bakın. Bu park çok güzel, çok sevimli. Serin. Rengarenk ağaçlar, ağaç yaprakları. Şurası hep kiraz ağacı. Zamanı geldiğinde gelinip yenilebilir. Çiçeklerin güzelliğine bakın. Allahu Ekber. Japonyalara pirinç tarlalarını görmeye gitmeye gerek yok. Ankara'dan çıkıp İskilip'e doğru giderseniz de sağ tarafa bakarsanız pirinç tarlalarını görürsünüz. Hani derseniz sonra büyüyecektir herhalde. Gerçekten hiçbir bilgim yok. Ama şu anda ne filiz var ne yeşillik var. Pirinç tarlalarının yeri en azından. Şu taraf Ankara tarafı.
tarafta İskilip tarafı. Ben yoluma devam edeyim. Daha gideceğim. Keşkek yapacağız. Keşkek yiyeceğiz. Daha doğrusu yapılmış olan keşkeği fırından alacağız ve yiyeceğiz. İnşallah. Çankırı'nın tuz lambaları. Çankırı'ya has lambalar. Himalaya tuzundan daha faydalı Çankırı'nın lambaları. Ne güzel. Çankırı tuzlarından lambalar yapılmış. Çok güzel lambalar var. Çankırı hatırası. Buradaki tuz lambaları şimdi gördüklerimin en güzelleri. Bakın renkleri de var. Tuzdan kaplumbağa, tuzdan fil, bayağı heykeltıraşlık yapmışlar. Halil Deveci. Halil Deveci'ye gelip tuzlarınızı alabilirsiniz. Ne kadar güzel. Çankırı merkezde Acem Tuz Lamba. Acem Tuz Lamba'dan alışverişinizi yapabilirsiniz. Çankırı'nın tuz lambaları. Ne güzeller. Yaklaşık 20-30 lira bunlar. 40 lira, 50 lira. Çankırı merkez. Uygun bir yerden sağa döneceğiz. Çankırı Belediyesi. Buradan döneyim mi? Oraya geçmek. Şimdi annemin çocukluğunun geçtiği eve doğru gidiyoruz. Şurada da var. Geçiş. Buradan sağa dönelim. Yolum açık. Buradan ne tarafa? Sağda. Burada. Çankırı'dan geceleyin çıkıyoruz. İnşallah Ankara'ya doğru devam. Sen şey versene, o şuraya girmiyor mu? Özel Kartekin Hastanesi. Bunu Beylik yolluyorsa şu anda köprüdeyiz. Belki o Çankırı Kalesi. Çankırı Kalesi. Hanım elleri.
Dedemle anneannemin yattığı mezar. Burası bay bayan lavaboları. Sarı güller. Karatekin Hazretleri'nin türbesi orada. Şurada çok güzel, hoş çiçekler gördüm. Şurada Karatekin Hazretleri yatıyor. Şurada da namaz kılma yeri var. Mescit. Çankırı Kalesi. Çankırı Fatih Karatekin Hazretleri. Emir Karatekin Gazi vefat edinceye kadar Çankırı'da yaşamıştır. Fatih Gazi Karatekin Gazi Çankırı topraklarına ve Kastamonu'yu 1074, bazı kaynaklara göre 1082'de Türk topraklarına katan gazimiz. Allah ondan razı olsun. Hemen türbenin üzerinde bu güzel araba. Şurası da mescit. Anne. Çankırı Kalesi. Oturma yerleri.
Burası da mescit. Burasını da kadınlara ayırmışlar. Çankırı Kale, Karatekin Hazretleri'nin, Gazi Karatekin Hazretleri'nin türbesinin yanı. Türbe de orada. Şu taraf ne kadar Dışarıda sağ Çankırı 40. İskilip'ten Ankara'ya doğru giderken Çankırı yol ayrımı gelecek 40 kilometreymiş Çankırı'ya. Burası Dedeköy. Yolun kenarında sevimli bir köy. Şu cami de güzel. Biz burada namaz kılıyoruz bazen denk geliyor. Sağ taraf Çankırı, sol taraf Ankara.